berhak. Nah, Ya, kita pakai jahe. Kalau Jahe. ada jahe merah yang bagus, jahe merah terus itu dibakar. dibakar. Ya. Tapi kayaknya ada cabenya itu, Bos. Nah, cabenya ini Coba lihat. dirap-rapin aja. Tuh, Ya, cabe, dirap-rap. jahe, gula merah ya, Iya, baru dikasih air panas diaduk. diaduk. Ya. Oh, Minum. itu Nanti sehatannya untuk apa? untuk membuang dahak-dahak ini dan pernapasan lebih bagus. Untuk pernapasan. Amanu dak-dak. Nah, ini apa ini? Dak-dak. Mangga dibakar. Mangga dibakar nih. Itu namanya mangga dijujul. Mangga dijujul. Untuk apa? Kesehatan apa itu, Pak? Ini untuk kesehatan jantung. Untuk jantung. Oke. Kalau jantung rusak, gadis-gadis cantik, langkah laku ngobatinya. Mantap. Oke, sembuh ya.